Tigasat. Napalabas, saan nga inted ni Angeli ti kwarta nga inted ni Ariela para kini Monray. Ket binilin na ni Monray, ano agdamag damalyong kenkwana. Ibaga na nga inted na kenkwana tinasao a kwarta. Nakarwar nga roden ti baro iti ospital. Inayayo ni Panyang daytoy, ano kayat na, sumurot pay laeng iti balay ni Panyang. Ngem saan nga imanugot ni Monray. Nagpakadamot ni Panyang kini Ariela nga agbakasyon. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo, anapauluan. Tigasat. Sumreka ko niti silid mi kinipan niya ngay nawaw. Agpulusak pa'y sa aktog trabaho. Sa nabali, tanasarong karak matan ni Monray di balay ay nawaw. Ay, nakabakasyon ni Panyang. Awanan ti kadkadwak dito silid. Ha! Ay nawaw. Ada nakaida iti kama ni Panyang. Ay nawaw. Nakatalikod ang nakaida. Sino nga ita? Babae, mate. Ay, sus. Ay nawaw. Nagdadakil ti lupo na. Imposible mat ani Madam Ariela dayta. Ha? Wala tamay. Ay nawaw. Excuse me. Hello? Sino ka? Di mo't sumungbat. Nakaturog siya. Wala ta. Ay, kurditek ko ma. Amangan no agungat. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Sino ka, kunak? Huyo. Di matagreng. Ay, gunggunak mantika ma. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Ha? Sino nga tayo talaga dito? Di matagreng. Ay, rumwarak man langay. Ay, inagdamagin kini Madam. No asino dito yung babae. Ay, nawaw. Madam Ariela, asino di babae ang nakaida di kaman ni Panyang ay nawaw. Kasukat ni Panyang dayjay. Kabarbaro ababaunan. Ay nawaw, no kasta, talo kami ababaunan dito mansyon. Ay nawaw. Nagikaten ni Panyang. Ha? Iso anangala akon iti kasukat na. Anya? Ay nawaw. Apay nga ay. Nagbakasyon mo't laing ni Panyang, Madam. Ha! Agnanayonan a bakasyon dayjay. Ha? Jak kayat ti ugali ni Panyang. Ti kanayon na apanagpakada. Ay nawaw. Iso asikamalyong. No di mo kaya ti mapaksyat di ti mansyon. Saan ka apakada? Ha! Ibagam token ni Panyang. Taadan kasukat na. Oh, at ti danom mo, Monray, Barok. Uminom ka, Nuan. Sige, agpalpa ka. Tay sagana kung ti pagdigos mo, Juan. Nana Panyang, rumara kun. Da kayo pa'y lang arod ti makaamukin ni Monray, ah? Uwan, balasan ko. Mala, agtrabaho ka lataan aya. Di mo pa kadanagan ni Monray. Tadaak at tumulong kan ka. Balasan ko.
Agyamanak nana. Nagsayaat kayo unay. Managtulong kayo. Ay na, awanan ti pamilyak. Isada kayo laang ti pangibukbukak iti atensyon ko. Agkay sa tayo amang tulong ka ni Monrey, takaasimot. Awanan ti pakibiyangan ti pamilya na kenkwana. Wan nga rod nana Panyang. O sige nana. Patuloy ko na. Monrey, rumara ko na. Ni Nana Panyang pailaang ti makaamukan ka dito'y balay. Nagawi din ni Panyang, anaya, ay nawaw. Untatang, naggagat ni Nana Panyang. Inal daw nga umay dito'y balay. Talaga ngamin anapatagan ni Monrey kenkwana, ay nawaw. Nadlaw kumat nga rod ay tatatang. Ken siyempre, ay nawaw. Napatagak mo tangkin ni Panyang, anak ko. Iso ano asino, dagiti napatagiti biyag ko. Napatag mo tangkin kwa na, ay nawaw. Kayat nak ngamin ni Panyang, anaya. Ni tatang talaga. Talaga may, ay nawaw. Ay, secret talaga dito'y awain. Ngam. Pasis na laing ni Monrey. Ngam kinapudno na, limod niya agayat ni Panyang kanya kanakaw, ay nawaw. Ala ni tatang, tila ibagbagad. Katwen may, kida-kida yan nakpinutad duma, ay nawaw. Sa anak mo't kida sigurado, atap ko lang day anak ko, ay nawaw. Ang basta, dakkel ti pamatik akasta. Tapanunutom lang na anak ko. Saan namot akab kabagyan ni Monrey? Saan natamot akab kabagyan? Ngam apay asi dadaan latta at tumultulong ka na tayaw. Ay nawaw. Panunutom ka di anak ko. Iso adakkel ti atap ko. Ang mga no adan agal alikon no nga ayat iti barokong na para kanya. Ay nawaw. Tatang, pangaasiyo. Diyo ko maikaniti sa bali akay papananti pa ng tultulong ni Nana Panyang kada tayo. Angeli, Ay, anya ka mo Mang Roko. Mangkigkigtot ka. pasensya kan no nakigtot kay ti asidag ko kan ka. Anyat iba gamaya. At napintas nga offer ko kan ka. Ha? Kaya't mo timadaan iti trabaho, Angeli. Jack masango. At napangisar ka kan ka kumpanya, Angeli. Kumpanya? Kat mangrugi day ta kumpanya iti umay abulan. No anyaman day ta akumpanyam. Awan bibiyang ko. Kano talaga akayat ko ti agtrabaho. Hindi pa ila kumaa. Mabalin ko mat nga imatunan ti daduma negosyo ni mami no kayat ko. Nga masadutak nga rod nga agtrabaho. Angeli, Di ta ka man lang. talaga sa bali to ugali day ta babae. Sadot nga agtrabaho. Ngam no kwarta, alisto. Diyay lagawat iti kwarta ti pagalistuan na. Oh, anya nga tataramidag. Tapno maya si dagterik na kanya. Aging gangamin ita ket kagurgura na. Bal, kabutbutang naman dito sa bahay mo. Kalkalapaw na nga. Awan pa ti kaaruba mo ditoy. Ay, may mayat kit di ah. Nakabukbukudan ta, di kanito ta dito, Cleopatra. Kamaudyanan na. Adakan akan kadwak dito, ay na. Ay, pero wag mo akong gundawayan, ha? Na, Hindi pa tayo magjowa. Tandaan mo yan. ay unay kamot tinaya. Win ka di. Dahanag mon. Ngam, Cleopatra. Panagrik na kat. Agasawatan si ka. Ulit nagbalik ko! Ada. Niruko ka na ka. Sinong Roko? Ay sus, umay ka, Cleopatra. Darasam. Papananta? Umay ka. Magnata dito kusina. Aglembeng ka. Itilikodan ti kalkalapaw. Apa ingay? Basta, umay ka. Darasam. Sige. Ulit nagbalik ko! Ay, Ka? Wain kanakan.
Adak! Dumanon ka! Tarasan, Cleopatra. Aglimengkan! Nag-text man ni Malyong. Ay, talaga gayam anangalan iti kasukat ko ni Madam Ariela. Ang sa bagay, uray siya ko nagtrabaho iti mansyon. Awan problema. Awan matan tirason, tap nagtrabaho ak ichay. Isu ano din ako nawatan ni Madam Ariela nga agpaay kas babaunan ijay mansyon. Okay lata kanyak. Replayak ni Malyong. Madanagan ngamin ka po iti inaramid ni Madam Ariela. Ibagak ngawan anyaman na, no di na kun kayat ni Madam Ariela. Oh, Malyong, Ay, apay nga da kapayla dito'y salas. Rabiin, ngam apay adi kapayla mapan maturog. ay nawaw. Dito'y salas ti pagturugak, madam. Ha, anyat serbiti seledyo ababaunan, no di ka maturog, ijay. Ay, basta dito'y akong sofa maturog, Madam Ariela, ay nawaw. Bumangsit ti sofa, no maturog ka dita. Ay, Mapan ka, ijay seledyo. sa anak ang makaturog, ijay madam, ay nawaw. Nagpigsa ti urog, jay kaduwak ababaonan. Pumuyat mat madam, ay nawaw. Mano arabi na napuyatak, ay nawaw. Aganos ka Ha? Di ka kundi reklamo, tababaunan ka laang ditoy. Naawatam, Madam, ay Ala. nawaw. mapankan iti siledyo. Di ka kundi pili iti pagturugan. Maipari ti babaunan na maturog di ta sofa. Ay nawaw. Grabe mo't data, Madam Mariela. Pati sopa, iparit na. Agisti aw taksan, ay nawaw. Ulitag, aking sapatos iti dayta. Sapatos ti babae dayta. At tapay shoulder bag nga nakabitin iti diti. Ha? Ay, wah! Kukwak na kita, kanakan. Asino tayo siya ulitag? Kwa! May ulag doon! Ay, Ulitag paliko. Anya ti kaya't asawan dayta. kwa! Di mo't pagkakadi ka agi kuyo iti uray asino dito. Ay, kwa! Pakawanan na, kanakan. Nag-aaway kayo? Ay, saan, Cleopatra? Ayun gayam. Kanaka, ni Rukaw. Hello, Rocco? Ang pogi-pogi mo naman. Parang hindi kayo magkabaagyan kani Baliko. Ayun gayam, kanakan. Nobyak ni Cleopatra. Ay, hindi, Hindi pa naman kita inaklon, Bal? Apay alinabsing mo ti pagayat ako ulitag. Ay, di ka mananagan, kanakan. Nasingpit ni Cleopatra. Mapagtalkan pa ya. Alata kasaritak na ron. Palot-putak day ta babae, ulitag. Okay nga rod na napanyang. Bye. Saan ka no pa'y laang makaumay ni nanapanyang ita dito'y banay? Adda ka no baunan na amang kadwakin ni Monray. Iso siguro dahi tang timbagan ni nanapanyang. Mabit laang, umayan. Ay, naimbag nga oras yung ma'am. Dito'y ka diti balay na Mr. Malyaw kan Miss Anaya. Ha? Ay, uwan na na. Siyak gayam ni Ibeng balasang kaw. Siyak ni binaon ni Panyang amang kadwa iti pasyentiyaw.
Kasta ka di. Sumra kayo, Nana Ibing. Agyaman nak, balasang ko. Kabagyan nyo ka din ni Nana Panyang, Nana? Ay, gayab ka, balasang ko. Ay, pasensya kayo na. Nataktak kayo, Nana. Ay, awan problema. Tatinangdanan nakmat ni Panyang agayam ka. Ala, kastaya. Sige. Taso kataktulaang ang tiintangdan na kada kayo, Nana Ibing. Wala nga akong trabaho ngayon Istambay ako ngayon. Kung ang masigod nga ahente ka, Cleopatra. Ahente iti anya. Hindi ka di. Kung na lang, dayjay. Nakakahiyang sabihin. Kasi, ang sigod kong trabaho ay... Gusto mong magkaroon ng trabaho. Kaya't mo timadaan iti trabaho. Ay, oo, Pero yung malaking sweldo ang gusto ko. Gusto ko, jay big time adagos. Kahit na maiparit na trabaho, kahit illegal na trabaho, basta dakkel ang kita, awan problema sa akin. Panagkunak, si Kantimay sa kadagiti sapsapulag at tao, Cleopatra. Ha? Ada maitid mo at trabaho? Ay, sabihin ko ito. Pero huwag mong sabihin sa iba, ha? Sige. Anya dayta? Kwan kasi, sigud akong drug pusher. Anya? Pero, wala na. Natiliw na kasi yung mga pinagkukunan ko ng lako ko. Kastagayam. Oo, pero huwag mo akong ipulong, ha? Saan? Apay ko mga ramidag ti kasta. Cleopatra. Ado ka diti ammo ma-customary ti droga. Ay sus, ado marami Very good. O sige, ikan kanto iti trabaho, Cleopatra. Ay? Nga magtalinag ka pa ilang arod dito ya. Di mo pampanawan ni ulitag bali ko. Ay, nawaw. Nabayag ka din yung amom ni Panyang, Ibing? Ay, uwan kabsat. Ay, nukas ta nga rod. Agdamagak man nga rod ken ka, Ibing. Ay, nawaw. Kat sapay kumatasong batam amin asaludsudag ken ka. Ha? Anya ti tamagan ni Malyong iti gayem ni Panyang nga agnagan iti Ibing. Gagayem, diyo liway na dinggen, tituloy tinobela tayo, anapauluan. Tigasat. Tigasat. Napalabas, iti panagbakasyon ni Panyang, nangala adagos ni Ariela, iti kasukat na ito'y ababawnen. Iti sabali abangir, inyawid met ni Baliko ti agnagan iti Cleopatra. Apag isumat apim masyar ni Rocco iti bantay. Ket nakita na ti kaadda ni Cleopatra iti kalkalapaw ti ulitag na. Pinalutpot ni Rocco no anya ti sigod at trabaho ti balasang. Ket dita, naamuan na asigod gayam a drug pusher daytoy. Isuan ako na ni Rocco nga ikan nanto iti trabaho. Iti sabali abangir, gaputas saan na masango ni Panyang ti mga sikaso ken ni Monray, binaon na pailaeng ti baket nga agnagan iti Ibing, amang kita kini Monray. Kabayatan na, nagsarsarita nga rod da Malyong ken ti baket. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo, anapauluan. Tigasa. Ay, nawaw. Nabayag ka din yung amom ni Panyang, Ibing? Ay, uwan kabsat. Ay, nukas ta nga rod. Agdamagak man nga rod ken ka, Ibing. Kahit sapay kumatasong batam amin asaludsudag ken ka, ay nawaw. Ha?
Anya da itasalod sudam, kabsat. No, kung naman nabayagan niya gamam mo kayo kinipanyang, ay nawaw. Amom nga rod ati background na, anya. Ha? Ay, kwa. Ay, ado ati amok a background ti pamilya na. Ha? Ay, pudno ka di abalo ni panyang, ay nawaw. Ha? Ay, kwa. Ay, jak mo Ay nawaw. Kasano adi mo amaw? Kat ko naman nabayagan niyam amaw. Ay, kwa. Amok. Ngam ado ti jak amok ang kwa na. Ay nawaw. Saan mo't amaw-awatan na tiya bakit? Kasilasaan niya susurot na iti pagpagana, ay nawaw. Nabayag kami nga minasaan anak kita. Manu adikada. Italaeng manen. Anya? Ay, sakman mo ti agdamag kabsat malyong. Anya day tay, nawaw. Baro ka pa'y. Ay, ako ha. Nabayagin na balo ak. Ay, balasang akmat. Baakak abalasang malyong. Ha? Ay, nawaw eh. Agberbero kak nga raw. Ha? Ay, nawaw Ay, kwa. Ay, pasensya ka ni Ibing. Ay, nawaw. Tawan iti panunot ko da ita asa-asawa. Ha? Apay ti ko ng type kaya mat. Pulos mo't Ha? Title Dark and Handsome. Ti kayat ko, oy. Ha? Ay, nawaw. Agdan samat pres-pres ko da ito'y abakit. Ha? Ay, nawaw. Ay, Monrey, Barok. Siyak pala kano ti mang bantay kan kahuan. Ada pa panan ni nanam apanyang. Awan trabaho kita, nana. Okay lang ang kuma, oray saan kayo nga imay? Ay, saan Masapul nga ikarok ti utang ko kan ni panyang. Ha? Ada nga min utang ko kan kwa na kat. Ay, kasta ka di. Agyamanak nga rod iti ado at ulong yun, nana. Ay, ni panyang ti pagyamanam. Taiso ti mang tangtangdan kanyak. Aramidak lang ti trabaho. Ha? Agyamanak latamot kan ka, nana Ibing. Busy nga min ni panyang ita. Adaw ti as-asikaswan na. Kas kumaitian niya, nana. Nakas ko maiti. Ay, kwa. Adaw ti awat na alabada na. Ha? Ay, nagagat ni panyang iso abise. Ay, sige balasang ko tapakan ko ni Monrey. Kalpasan na pag tumarikon. Sakon to paturugan. Roko, napanan ti kabarbaro a babaunan. Itayak pa'y nga ayab kan kuana. Ngamjak matla makitan diti mansyon. Pimanawan na. Anya, apay! Inong takla na minsan, pimanaw matan. Anya, Arsagid da dya babaunan. kat, inted mo ti sweldo na. Saan? Itan niya kumaga po. Manumod lang nga aldaw ang nagtrabaho dito yung mansyon. Sapay nagrigat ti sumapol iti sabali a babaunan. Pilyem mo mo't nga mintal alam nga babaunan, Ariela. Inrekomendada met lang amin kanyak dayjay a babae. Saan na naggapo iti agency? Inton maminsan, pilyem ta alam nga babaunan. Kita mo tatay saan nga arsagid. Inong takla basit pimanaw matan. Uno saan, di ka pa'y lagal ala iti babaunan. Tadapay mo't lang ni Malyong. Sayang lang ti may pasweldo ng mga lakamanan. Ipatrabaho ta ti amin kan ni Malyong, tapno da serbina nga agpapaay dito'y mansyon. Kasano nga rod ngayon agsubli ni panyang diti mansyon, madam? Ay, nawaw. Jakon awaten ditoy. Ay, nawaw. Apay ngay, madam. Kaasimot da dya agayim ka, ay nawaw. Bakatan ni Panyang. Nakapsutan nga agtrabaho dayjay. Ay, nawaw. Napigsapay mo't ni panyang, madam. Adupay dagiti kabailan na nga ramiden. Ken, kaasimot dya agayim ko, madam.
Awan ti sabali a pagtrabahoan na. Ta sigurado nga awanen ti mangawat ken kwa na iti trabaho. Tabakit-kit nga ruday na inawaw. Awan bibiyang ko dita. Nagbakasyon laeng mo't ni Panyang, madam. Saan mo't nag-resign? Ay nawaw. Apay nga nga ikatem. Kat awan mo't basol na kin ka, madam. Ay nawaw. No isakit mo dayjay apanyang. Di tulungam. Ha? Ikam iti trabaho na. Ay nawaw. Sika timang biyagkan kwa na. Ay nawaw. Total, sikamot ti makakadang agrikreklamo, Malyong. Di tulungam ni Panyang. Ay nawaw, Mike. Imbagak lang arudan na jak kayat ti bakat ababaunan, ngam kastapay laeng ti ibagbagam. Numabalbalin, pati lakay. Jak kayaten nga agpaay dito'y mansyon. Ha? Ay nawaw. Ay uray medyo lumakayat na napigsaklat na madam. Ay nawaw. Ay. Nakapsot kan? Ha? Amo kapilpilitam laeng ti agtrabaho. Nakadkadlaw matkat nga ikarkarigatam laengan ti agtrabaho. Malyong. Ay nawaw. Saan met, madam? Kabailakpay. Marigatan kan. Ha? Agi na nakakit din, talakay kan. Ay. Nakapsot kan. Amangan no maidaras ti ipapatay mo, no pilitam ti agtrabaho. Iso ano agresign kan kas babaunan dito'y mansyon, palubusan kan. Ikan kapay iti separation payment no kayat mo. Ulitak, Amangan no maidaras ti ipapatay mo, no pilitam ti agtrabaho. Iso nga agpanunot ka. Ha? Ay nawaw. Nagloko ba't tanday ta, Madam Mariela? Dagdagan na lang arodan ti pa nag-resign ko. Dagdagan na pa'y ultimo ti ipapatay ko. Ay nawaw. Ay na. Nagtaer kamot nga ubingan, Monray. Ay, nakaayayat ka nga ubeng. Ay na, pasensya kan no kanayon ko nga aprosan to'y muging mo, Maayatanak kaming kan ka. Iso na lang ta. Ay, kastamot tinagbambanaga mon barok. Kaasi kamot. Awan mo't busis mon. Kaano nga tangay ang makasao ka? Hangam sa nabalay barok, tagsublinto kanumot laang. Urayan tayo laang no kaanaw. Basta agpapigsa kawan. Nanay Ibing? Ay, adakan balasang kaw. Ay, napasensya kayo, Nana. Medyo naladawak. Taadain naramid ko iji office. Ay, awan problema balasang kaw. Sige nga, Rod. Agrobuatak mo tanay. Nag-text ni Nanam Apanyang. Damdamagan na no ayan kaon. Sige, Nana. Agyaman akmanan, ha? Di kagyam-yaman tadatangdan kaw. Sige, agrobuatak biit tanay. Ado pa'y ti aramidak iji balay. Tani rumwar ka no ni Panyang. Ha? No, kasta. May sa abalay ti pagnanaadan nyo kada Nana Panyang, Nana Ibing? Ha? Kwa? Saan? Sa bali mo ti balay ni Panyang, Sige, ay mapanak nga rodan, Ay, uunjak ag sukatan. Sige, panawan kan balasang ka. Kaslasaan nga agsusurot ti ibagbagan. Kuna na nga ado ti aramidan na iyabalay na. Tarumar ka no ni Nana Panyang. Sa idikwan, kuna namanin asaan da nga agkabalay kini Nana Panyang. Kasano day jay? Anyat nagsaritaan yaw, kinirukaw, Cleopatra. Ado, Bal? Marami? Maipapan iti anya. May papan iti trabaho?
bibigyan daw ako ng trabaho ko. Na, Maragsakan ako, bali ko. anya trabaho. Magkukontak ako, Nay, anya ti kontakam. mga customer. Ado ti amok a customer, bali ko. Na, customer itay. Hindi ko pwedeng sabihin sa'yo. Na, Kasi, secret mi lang ka ni Rocco ito. anya. Nagaram ka din ni Rokokin ka, Cleopatra. Ay, hindi. Trabaho lamang tinagsaritaan mi, bal. Ay, di kagararamig, Cleopatra. Ha? Di nakpay unay ang mamaw. Ay, sa balyak nga agimon, kunam sa. Ha? Bakit ka naman mag-iimon? Isaan tamat ang magjowa? Ha? Oy, hindi pa kita inaklon, oy. Ha? Ay, uray pa'y. Basta jak kaya't nga da sa baling agaramkin ka. Nawatam. Ha? Hello? Hello, Cleopatra. Agsarak ta. Kaya't kang makasarita iti personal. Ha? Pagsarakan ta? Sa Rocco? Jaili, sumalog ka tagsarak ta. Pagsaritaan ta ti may papanit ti trabaho nga offer ko kan ka. Sige, sa Rocco. Ita ka din? Wen, Isasama ko ba si Baliko? saanan? Sika lang di kahit kang makasarita. Okay, umawag ak tumanan ng madamdama. Bye. Bye! Hindi ko na daw isasama si Baliko. Asino di imawagkin ka, Cleopatra. Ha? Ay ano? Si Rocco? Sumalog daw ako? Tamay pag-uusapan kami? Anya? Apay, anya't ibaganakin ka? Maipapan iti trabaho ito, Baliko. Huwag ka na naman magselos. Ay, sumurutak. Ay, hindi na daw. Na, Agbati ka na araw, Baliko. Ako lamang ti sumalo. ay, saan nababalay? Basta sumurutak. Uray agyanak tulangan iti sulay no agsarita kayaw. Ha? Basta sumurutak no unak. Sumurutak, Cleopatra. Kit-kitaan nakmanan mo, Ray. Anyat kayat mo? Imisam ka. O di, isuman ka mat. At iti cellphone mo. I-type mo ti kayat mo nga ibagamon, Ray. Aday ka. Anya nga ito'y in-type mo. I love you, Anaya. I miss your golden voice. Please, agkanta ka. Kailiw ko amangeg ti panagkantam. Sika talaga. Pagkantaan nakmanan. Ay, sapay maikawa akmanan. Tanabayagan ajak nagkankanta. Angam ala, pagbigyan ka man rin. Ikaw ang bigay ng may kapal. Tugon sa aking dasal upang sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon, ang ibigin ko'y ikaw. Ikaw ang tanglaw sa aking mundo. Kabiyak nitong puso ko, wala ni
kahatimang saglit, ngayoy may ipapalit. Ngayo't kailan may ikaw ang lahat ng aking galaw, ang sanhi ay ikaw. Monrey, apay no umanugot ka ngaminin iti bagbagan ni Panyang. Sumurot kan kada kami barok, ta ijay balay na ti pagpaimbagam. Nagwingiwing ka manan. Ay, sabagay, maawatak, tanalabit, saan mo ang mapanawan tinubyam ani Anaya? Amaw, nagasat ka, tani Anaya tinagbalin anubyam. Nagpintas lang arudan, nakasingsing pay. Ay na, nagtaer ka talaga nga ubeng. Pidilek manen man taping-ping maw. Kan pislek ti agong mo barok. Ay! Ay, anak ko siw-siwit ang kindan kirabe. Ay, unay ka day tapan nakakigtot mo ni Ibeng. Ay, nawaw. Tama, di ka pa'y agtok-tok ma. Ay, nawaw. Balay kumot nga minday tao. Masapol pa ilaang ayang agtuktukak. Nasaya at ma, tay may kamalyaw. Ha? Apay? Adda pa panam, Ibeng. Ay, nawaw. Ay, awan mo't kit day. Kaya't ko lang adakad kadwak. Tawan pa'y kasasaok ma. Di mo't makasaon ni Monray. Ibeng. Adaman damaga kay nawaw, Damagam ka day no Danubiak. Ha? Ay awan pay. Baakak nga raw. Sana day tati damagag. Ay, Ibeng. Ay, nawaw. Agpakuyog man kin ka. Mapantay di balay ni Panyang, ay nawaw. Ha! Kuyugan nga ta ni Ibing ni Malyong. Gagayem, diyo liwayan na denggen, tituloy, tinobela tayo, anapauluan. Tigasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bulliser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPDC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Tigasa. Agyaman kami itingkay panangtarabay.